Rungtang bedigo SDGT ni bukja achuk thai bangri nani bagai shatmung tisaka shebogo chukjak rok fashalo agoliwo kuthumai koktaba thomnai rok bai malai lekha borok shatmung tisaka bukja achuk thai rasnini bangliwi sainai rasas ni jidok khlainani kokno saka borokni shatmung salkisa sakang montri okra assembly wo shamani tongo SDGT ni bukja achuk thai sainai rasas ni jidok tongmani kokno o bebak bukja achuk thayo no shebok nahatani bagai shanmukti shalaika teibo shalaika 2000 BC ni ulo o achuk thayo shebok tlangjak hinai laithangai bisi dhokromai SDGT pass angai shebok na nasingjak saithamni slai kabang achukjak tongmani kokno bo shaka merit ni bisingte bebak bukja wono supungjaknani ongthok hinai shanmukti shaka shebogo chukjak ro দেওয়া আছে 700টা পোস্টে শূন্যপদের কথা দেওয়া আছে। এখন আমরা চাইতেছি ওই ভ্যাকেন্সিটা ইনক্রিজ করে যাতে ফুল ভ্যাকেন্সি যেটা মুখ্যমন্ত্রী বলেছে অধিবেশনে যে আমাদের এসটিজিটিতে 2176টা ভ্যাকেন্সি আছে ওইটা যাতে ফুলফিল করে, এটা আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর কাছে বিশেষ